والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, meneruskan pengajian sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Setelah memperbahaskan pada bab yang lalu mengenai dakwah dan rintangan di dalam berdakwah yang dilalui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, menggambarkan kepada kita bahwasanya perjalanan dakwah tidak akan terlepas daripada cabaran, tidak terlepas daripada rintangan dan dugaan. Dan rintangan yang besar dilalui oleh pendakwah adalah bila tercabar hawa nafsunya dengan harta atau dengan tahta atau dengan hal-hal yang mengundang syahwat dan hawa nafsu, sehingga diuji sejauh mana dia mempertahankan prinsipnya dalam berdakwah atau memenuhi kehendak daripada hawa nafsunya untuk mendapatkan harta benda dan selainnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam di-offer harta, di-offer kedudukan dan macam-macam untuk berhenti berdakwah. Namun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang meyakini bahwa bukanlah harta segala-galanya, bukanlah kedudukan segala-galanya yang memberikan hakikat kebahagiaan di dalam hidup, tetapi kebahagiaan, kesenangan, ketenangan, tentraman dalam hidup ada di dalam ibadah kepada Allah dan taat kepada segala perintahnya dan juga menyebarkan agamanya. Maka itu yang menjadi prinsip baginda Rasulullah. Lebih beliau bersedia menanggung susah payah secara zahir dalam hidup untuk mempertahankan agama dan juga menyampaikannya, berbandingkan berhenti dalam berdakwah namun hidup selesa, nyaman dan tentram. Wallahi ya'am law wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadzal amra ma taraktuhu hatta yuthirahu Allahu aw ahlika dunahu. Pak Cik dia mengatakan kepada Abu Talib, kalau mereka ingin menghalang aku berdakwah dengan meletakkan matahari di tangan kanan, walaupun tidak mungkin, atau meletakkan bulan di tangan kiri aku sehingga tak berdaya, walaupun tidak mungkin, kalau mereka mampu berbuat demikian untuk menghalang aku berdakwah, aku tak akan berhenti dalam berdakwah. Sehingga Allah jayakan ini dakwah, atau aku binasa, terkorban dalam memperjuangkan dakwah. Walaupun mati dalam berdakwah lebih baik daripada hidup selesa, nyaman, tentram, tapi tidak berdakwah. Daripada sini kita melihat betapa tegas baginda Rasulullah dalam berpegang kepada prinsip dakwah. Maka diancam keselamatannya, diboikot selama 3 tahun, seperti dalam bab yang kita bahas dalam pertemuan yang lalu, sampai makan daun. Bukan hanya beliau yang terseksa, ahli keluarganya pun juga demikian, istrinya, anaknya. Tapi ia tetap prinsip dakwah menjadi keutamaan. Nah, karena semuanya akan bertukar kepada hakikat kehidupan yang sebenar. Susah yang kita lihat pada keluarga hari ini, bila ia di jalannya Allah akan bertukar nikmat luar biasa nanti di syurga. Senang dan nikmat yang kita rasa di dunia ini pada diri sendiri dan keluarga, bila ia bertentangan dengan syariat, maka dia menjadi satu azab nanti di akhirat. Dan semua akan menuju ke akhirat. Imma nikmat wa imma azab. Maka lebih baik bersusah di dunia untuk senang sepanjang hayat. Lebih baik menderita sesaat di dunia untuk menikmati kebahagiaan sepanjang masa. Tak ada lagi penghujung daripada kehidupan di akhirat. Berbandingkan hidup sesaat senang di dunia, menderita
sepanjang hayat di akhirat, maka demikian hakikat kehidupan yang tidak terlepas daripada dugaan di dunia dan juga balasan di akhirat. Meneruskan daripada perjalanan sirah baginda Rasulullah dalam berdakwah dengan tantangan dan rintangan yang dilalui oleh beliau dan juga para sahabatnya, maka baginda Rasulullah SAW memberikan arahan kepada kaum muslimin untuk berhijrah ke negeri Habasyah. Tajuk hari ini, Awwalu Hijratin fil Islam. Hijrah pertama dalam Islam. Hijrah berarti berpindah daripada satu tempat ke tempat yang lain. Di dalam sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlaku beberapa kali hijrah. Yang pertama, hijrah ke Habasyah, dan itu berlaku 2 kali. Yang kedua, hijrah ke Taif. Yang ketiga, hijrah ke Madinah. Dan itu adalah hijrah yang terakhir. Tiada lagi hijrah setelah hijrah ke Madinah, setelah jatuhnya kota Mekah ke tangan kaum muslimin, tiada lagi perintah hijrah dari Rasulullah kepada para sahabat, walaupun bukan berarti hukum hijrah sudah selesai dengan jatuhnya kota Mekah ke tangan kaum muslimin. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyyah. Tiada lagi hijrah setelah Fathu Makkah. Yani setelah hijrah yang keempat, yaitu hijrah ke Madinah. Hukum hijrah ke Madinah itu berlangsung sampai peristiwa Fathu Makkah. Peristiwa Fathu Makkah berlaku pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah Fathu Makkah, setelah kota Makkah jatuh ke tangan kaum muslimin, maka tiada lagi hijrah, kata Rasulullah. Maksud tiada lagi hijrah di sini adalah ingin memberitahukan tidak ada lagi pahala hijrah yang didapat kepada seseorang setelah Fathu Makkah. Sebelum Fathu Makkah, orang-orang berhijrah ke Madinah semua dapat pahala hijrah, walaupun tidak bersama dengan Rasulullah hijrahnya. Dan motif hijrah ke Madinah atau ke Habasyah atau ke Taif tidak lain dan tidak bukan adalah disebabkan oleh karena ingin mencari tempat yang selesa, yang aman, yang tidak diganggu untuk beribadah, disebabkan di tempat asal kampung halaman kaum muslimin, kaum muhajirin, mereka tidak mendapati keamanan dalam beribadah. Nak beribadah di Ka'bah tak boleh, dikacau, disakiti. Beribadah di rumahnya pun juga diganggu, disakiti. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, bila beribadah dilarang untuk beribadah di Masjid Al-Haram, di Ka'bah, tak boleh. Katanya, nak beribadah di rumahnya sendiri. Maka dia beribadah di rumahnya sendiri. Setiap kali membaca Al-Quran, beliau menangis. Sehingga tangisannya didengar oleh orang-orang yang ada di sekitar rumahnya, jiran-jirannya. Maka jiran-jirannya pun ingin tahu apa yang menyebabkan Abu Bakar menangis. Sehingga jiran-jirannya pun mendengarkan apa yang dibaca oleh Sayyidina Abu Bakar di dalam salatnya. Sehingga ramai daripada mereka pun yang terkesan dengan bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Sayyidina Abu Bakar. Maka pembesar-pembesar Quraisy risau pun juga. Beritahu kepada itu Abu Bakar, kalau ibadah jangan menangis, jangan kuat-kuat suaranya. Pohon suara pun dihalang juga. Hal tadi rumah sendiri. Maka Sayyidina Abu Bakar pun dilarang juga hatta ibadah di rumahnya sendiri. Itu Sayyidina Abu Bakar yang ada keluarganya yang melindungi kepada beliau. Ada sahabat-sahabat Nabi yang lain yang tak ada pelindung, yang tak punya orang yang boleh menjaga kepada mereka. Sahabat-sahabat yang lemah seperti ini, yang diseksa, yang disakiti, ada yang dibunuh, ada yang diletakkan di atas siapa itu? Khabbab ibn al-Arad, atau Khabbab ibn al-Arad, diletakkan
badannya itu di atas besi, besi itu dipanaskan. Sehingga panasnya besi itu padam disebabkan oleh karena badannya itu mencair, dagingnya itu, kulitnya, lemaknya itu memadamkan panasnya api karena terlalu dahsyatnya siksaan. Dan kesan di belakang itu daripada luka bakar. Sehingga demikian situasi kaum muslimin tidak dapat beribadah dengan baik, tidak dapat beribadah dengan aman. Oleh karena situasi yang sedemikian, maka diperintahkan oleh Nabi untuk berhijrah. Dan hijrah yang pertama adalah menuju ke Habasyah. Qala radhiyallahu anhu, penulis di sini mengatakan, "Tsumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma ra'a ma yusibu ashabahu min al-bala'i wa annahu la yaqdir ala an yahmiyahum wa yamna'ahum mimma hum fihi qala lahum law kharajtum ila ardil habasha fa inna biha malikan la yudlamu indahu ahadun wa hiya ardu sidqin hatta yaj'alallahu lakum farajan mimma antum fihi." Ketika situasi sukar, kaum muslimin diseksa, tak ada siapa boleh jaga mereka, lindungi mereka. Semakin hari semakin dahsyat, tiada lagi pilihan bagi kaum muslimin melainkan untuk berpindah. Maka Nabi memberikan arahan kepada kaum muslimin yang beriman kepada beliau, katanya, andailah kamu kalau boleh keluar pergi ke Habasyah, sesungguhnya di Habasyah ada raja yang berkuasa di mana rakyatnya tidak dizalimi. Rakyatnya tidak dizalimi. Yaitu wilayah Sidqin, wilayah yang jujur. Maksudnya Habasyah dipimpin oleh pemimpin yang jujur. Sehingga kebaikan dirasa oleh rakyatnya, siapapun ia. Hatta yaj'alallahu lakum farajan mimma antum fihi, sehingga Allah Subhanahu wa taala menjadikan untuk kamu jalan keluar daripada kesusahan yang kamu lalui dalam negeri kamu ini. yakni sehingga kekejaman orang-orang kafir Quraisy ini diangkat oleh Allah, maka hendaklah kamu pergi berhijrah ke Habasyah. فهمتم فخرج عند ذلك المسلمون إلى أرض الحبشة مخافة الفتنة وفرارا إلى الله بدينهم. Maka kaum muslimin waktu itu berhijrah ke Habasyah. Apa motifnya? Makhafatal fitnah. Makhafatal fitnah, takut dengan fitnah, takut diseksa, takut dibunuh. Keamanan mereka terancam, keselamatan mereka tak lagi selamat di negeri mereka, hatta di rumah mereka pun juga. Atau firaran ilallah bidinihim, atau berhijrah ini adalah lari kepada Allah. Lari kepada Allah maksudnya membawa agama Allah untuk dapat dilaksanakan dengan baik, dengan aman, tanpa diganggu. Sementara ia di Mekah tidak mendapati itu semua. Jadi motif daripada hijrah pada ketika itu adalah mengelak daripada diseksa dan juga ingin beragama dengan baik. Di sini kita memahami betapa pentingnya melaksanakan agama, apapun cabaran. Betapa seorang dituntut untuk taat dalam beragama. Dan bukanlah agama sekedar tulisan di IC. Bukanlah agama sekedar saya Muslim. Akan tetapi hendaklah terjemahkan agama itu bagi seseorang dengan ketaatan kepada tuntutan dan ajaran agama. Barulah dia seorang beragama yang betul. Faham dong? Dalam hal ini kaum muslimin sudah masuk Islam, tapi tak boleh beribadah, tak boleh tentram dalam beribadah. Maka mereka ada dua pilihan. Tetap beragama Islam, tapi tidak taat dan beribadah karena disakiti dan diganggu. Atau dia berhijrah dengan agama, keluar daripada kampung halamannya untuk
menjalankan tuntutan agama. Dengan demikian kita memahami agama ini bukan hanya sekedar identiti bagi seseorang. Agama ini prinsip yang perlu untuk dilaksanakan tuntutannya, hukum hakamnya, syariatnya. Oleh sebab itu, menjadi keliru kepada seseorang bila dia mengatakan sebagai seorang muslim atau muslimah tetapi tidak taat dalam agama. Seorang muslimah, muslim masuk Islam atau beragama Islam, tapi dia tidak menutup aurat dengan sempurna. Katanya, yang penting hati baik. Di dalam beragama, mesti memenuhi tuntutan agama. Seorang muslimah mesti menutup aurat dengan sempurna. Apa sebab? Agama itu yang suruh. Agama yang dia yakini itu yang dia suruh. Yang disuruh untuk kita menutup aurat dengan sempurna. Sama juga dengan laki-laki. Laki-laki diperintahkan juga untuk menutup aurat. Siapa yang suruh? Agama. Kalau main bola sepak macam mana? Tetap tutup aurat. Faham dong? Jadi bukan dengan alasan tak apa, kita sama-sama aja. Agama yang suruh untuk kita patuh dan taat kepada agama. Kalau begitu untuk apa kaum muslimin diperintahkan berhijrah untuk menjalankan agama? Jika boleh untuk orang mendakwa diri sebagai seorang muslim tapi tak praktis dengan agama Islam. Faham dong? Jadi keluarnya kaum muslimin waktu itu adalah makhafatal fitnah, yakni karena risau keselamatan mereka diancam, atau yang kedua sebabnya adalah lari membawa agamanya Allah. Maksudnya lari membawa agama Allah, ingin melaksanakan praktis agama dengan aman tanpa diganggu. Ini motif daripada hijrah. Fakanat awwalu hijratin fil Islam, dan itu adalah hijrah pertama di dalam Islam. Wa kana fi muqaddimatil muhajirin, di antara orang-orang yang berhijrah pada ketika itu, yang pertama adalah Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan termasuk daripada salah seorang yang berhijrah bersama dengan istrinya. Istri Sayyidina Uthman bin Affan adalah putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Ruqayyah. Sayyidina Uthman bin Affan menikahi putri Nabi dua orang dalam waktu yang berbeza, karena dalam satu masa tak boleh orang menikahi seorang perempuan dan menikahi saudaranya pada masa yang sama. Sayyidina Uthman menikahi Siti Ruqayyah, putri Nabi SAW. Setelah Ruqayyah meninggal dunia, kawin dengan putri Nabi yang lain, Ummu Kalthum. Kemudian berlangsung beberapa waktu juga meninggal dunia. Kata baginda Rasulullah, kalau saya ada anak perempuan yang lain, saya akan nikahkan dengan Uthman. Apa sebabnya? Karena baiknya Sayyidina Uthman, akhlaknya Sayyidina Uthman, jaga kepada keluarganya, jaga kepada istrinya. Demikian seorang laki-laki yang terbaik adalah laki-laki yang baik adalah yang terbaik bagi keluarganya. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu wahai laki-laki adalah yang terbaik bagi keluarganya. Saya, yakni Rasulullah, yang terbaik bagi keluarga saya. Kenapa Nabi mengatakan kalau saya ada anak perempuan satu lagi, saya kahwinkan dia dengan Uthman? Kalau Uthman tidak baik, untuk apa Nabi mengatakan demikian? Kebaikannya bukan untuk dirinya saja, tapi kepada keluarganya, yakni kepada istrinya. Makanya Nabi mengatakan kalau saya ada anak perempuan satu lagi, saya kahwinkan dengan dia, sebab dia baik dalam menjaga keluarga. Seperti mana orang tua itu ingin anaknya terpelihara dan dijaga oleh dirinya dan oleh orang lain, demikian ketika dikahwinkan kepada orang yang baik menjaganya, maka itulah
yang diharapkan oleh Rasulullah SAW. Sayyidina Uthman kahwin dengan Siti Ruqayyah dan juga Siti Ummu Kalthum. Beliau digelari dengan Dzun Nurain, Dzu an-Nurain, yang mempunyai dua cahaya, karena menikahi dua putri Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang berhijrah juga Abu Hudzaifah wa zaujatuhu, Abu Hudzaifah dan istrinya, Zubair bin Al-Awwam, Mus'ab bin Umair, Abdurrahman bin Auf, hatta ijtama'a fi ardh al-Habasha min ashabihi sallallahu alaihi wasallam bid'atun wa thamanuna rajulan, sehingga terkumpul lebih kurang 80 orang lebih daripada sahabat Nabi yang berhijrah ke Habasyah, antara laki-laki dengan perempuan. Ada berapa orang yang berhijrah waktu itu? 80 lebih. Bermana ketika itu Islam mula berkembang daripada jumlah kepada jumlah yang lebih banyak, kepada jumlah yang lebih banyak, sehingga mencecah jumlahnya ratusan. Tidak semua yang mampu untuk berhijrah. Yang mampu berhijrah seperti mana yang saya sebutkan tadi, ada 80 orang lebih. Yang tak mampu karena masalah keuangan, karena masalah kemampuan, karena masalah diikat, dipenjarakan atau diseksa oleh keluarganya, sehingga mereka tidak mampu untuk berhijrah. Yang mampu berhijrah waktu itu, dia pergi berhijrah. Tidak mampu, tak boleh buat apa. Ada di antara mereka yang juga masih menyembunyikan agama. Karena takut diseksa, karena takut disakiti, maka mereka berpura-pura seakan-akan beragama dengan agama mereka, walaupun hakikatnya beriman kepada Rasulullah SAW. Tetapi karena takut diseksa, takut disakiti, maka mereka menyembunyikan agama mereka. Paham dong? Yani situasi seperti ini menggambarkan betapa sukar masa yang dilalui oleh kaum muslimin pada awal-awal lahirnya dakwah Islam itu. Nah, zaman ini kita berdakwah, Masya Allah, dengan mudahnya, sambutannya, ya kan, hampir semerata tempat, makmur, aktiviti pengajian, dakwah. Ini satu nikmat besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai salah guna. Kalau dahulu dakwah itu mempertahankan nyawa, keselamatan keselamatan menjadi ancaman, harta boleh diambil, dipasang perangkap untuk jatuh, mungkin boleh dibunuh, macam-macam dulu. Dengan perbezaan keadaan dahulu dan sekarang dalam dakwah, walaupun sukar dahulu tetap dakwah berjalan, apatah lagi kalau zaman sekarang dengan adanya kemudahan. Tapi tetap dengan kemudahan yang diberikan oleh Allah dan keamanan, hendaklah kita tidak lari daripada objektif dakwah itu sendiri, mengajak manusia kepada Allah. Jangan sampai bertukar dakwah ini menjadi kepentingan pribadi. Jangan sampai dakwah ini menjadi hanya maslahah, kepentingan untuk mengaut keuntungan keduniaan. Jangan sampai masalah dakwah ini menjadi sebab untuk kita mendapatkan harta benda. Dakwah mengajak manusia kepada Allah. Dakwah menyampaikan wahyunya Allah. Dakwah menyambung lidah Rasulullah. Itu dakwah. Faham dong? Falamma ra'at Quraisy dzalika arsalat ila Najashi Abdullah ibn Abi Rabi'ah wa Amr ibn al-As. Ketika Quraisy menyadari dan mengetahui 80 orang sudah berhijrah ke Habasyah, maka hal ini tidak menyenangkan mereka. Hal ini tidak menggembirakan mereka. Mereka masih benci, masih hasad, masih tak senang hati. Tidak puas, melainkan memaksa kepada kaum muslimin supaya murtad, supaya kembali kepada agama menyembah berhala. Walaupun kaum musyrikin waktu itu tidak lagi diganggu dengan kaum muslimin salat di
Masjidil Haram di Ka'bah. Mereka dah keluar dah tinggalkan kampung halamannya. Masih mereka tak senang hati. Tak boleh. Ini nanti dia bikin hal, dia bikin kekuatan, nanti dia akan buat kekacauan kepada negeri kami. Baik kita pergi kepada negeri tersebut, kita minta kepada Najasyi, minta orang ini, kelompok 80 orang ini kasih balik kepada kita dan kita akan seksa. Tengok macam mana hasad dengki, sudahlah keluar daripada kampung halamannya, tak kacau orang lain pun juga, tapi masih juga dendam marah. Demikian kufur. Orang kafir yang sebahagiannya itu tidak boleh melihat Islam tersebar, tidak boleh melihat orang Islam, tidak boleh orang memeluk agama Islam, dendam, marah, tak senang hati. Maka mereka pun katanya menghantarkan dua orang, Abdullah bin Abi Rabi'ah dan Amr bin As. Amr bin As ketika itu belum lagi memeluk agama Islam. Apa tujuannya? Bihadaya mukhtalifah, membawa hadiah yang macam-macam, ilaihi wa ila hasyatihi wa batariqatihi. Bawa hadiah untuk Najasyi. Bawa hadiah untuk menteri-menteri yang berkuasa di bawah Najasyi. Tujuannya adalah untuk merasuah. Raja'a an yarfudha qabula haula'il muslimina fi jiwarihi wa yusallimuhum maratan ukhra ila a'daihim. Dengan harapan bila diberi hadiah, bila mereka senang dengan hadiah, suka dengan yang memberi hadiah, maka permintaan yang memberi hadiah akan dipenuhi oleh orang yang menerima hadiah. Rashwa. Memberi hadiah bukan ikhlas. Pada hakikatnya memberi hadiah dalam Islam digalakkan tahadau tahabu. Salinglah kamu memberi hadiah, kamu akan saling kasih mengasihi. Tujuannya hadiah adalah untuk saling kasih mengasihi bila hadiah itu dilakukan lillahi ta'ala dan tak ada kepentingan, tak ada tujuan yang tidak baik. Kali antara sifat Rasulullah SAW adalah tidak menerima sedekah atau zakat, tapi menerima hadiah. Kalau orang beri hadiah, maka Nabi akan terima. Kalau zakat, tak terima disebabkan syariat melarang Nabi untuk menerima zakat. Faham tak? Baginda Rasulullah SAW setelah mengutuskan para sahabatnya untuk berhijrah ke Habasyah, kaum musyrikin tidak senang hati, maka mereka pun datang pergi ke Habasyah, jumpa dengan Raja Habasyah An-Najasyi dengan membawa hadiah, dengan tujuan agar supaya An-Najasyi memulangkan balik kaum muslimin yang ada di negaranya, dikembalikan kepada kaum Quraisy, kepada dua orang ini. Kepada dua orang ini yang diutus oleh orang Quraisy. Apa motif daripada tuntutan ini? Hasad, dengki, dan benci, tidak suka melihat agama tersebar, tidak suka melihat Islam diyakini oleh pengikutnya. Oleh sebab yang demikian, upaya orang-orang kafir ini macam-macam di dalam menghalang umat Islam untuk tidak mengamalkan Islam. Baik itu dengan cara memaksa dengan kekerasan, seperti diseksa dipaksa. Ammar bin Yasir diseksa, ayahnya dibunuh di hadapannya, ibunya dibunuh, Siti Sumayyah, orang perempuan pertama yang syahid di jalan Allah Ta'ala, dilakukan di hadapannya Ammar. Ammar anaknya. Apa tujuannya? Nak paksa Ammar supaya murtad, supaya kufur. Sampailah pada akhirnya Ammar menyebutkan Hubal, nama-nama berhala, terpaksa dah tak tahan dah. Walaupun tetap hatinya masih berpegang kepada agama. Tapi melihat kejadian ibunya dibunuh, ayahnya dibunuh di hadapannya, macam mana perasaan seorang anak itu dengan keadaan seperti itu? Dahsyatnya dugaan yang dilalui oleh kaum muslimin waktu itu. Apa tujuannya?
supaya mengeluarkan Ammar daripada agama Islam. Bilal diseksa di tengah-tengah padang pasir situ, diletakkan, dibakar pungkungnya dengan panasnya cuaca panas di Mekah pada waktu itu. Apa tujuannya? Untuk paksa supaya murtad. Demikian yang lain daripada sahabat-sahabat Nabi SAW. Khabbab ibn al-Arat yang saya ceritakan tadi. Belum lagi yang lain yang dibunuh, yang diseksa, yang dipenjarakan, dan macam-macam. Apa salahnya mereka? Hanya mengatakan tiada Tuhan selain Allah. Lah ambil duitnya orang-orang Quraisy, wala curi, wala kacau keluarganya, wala kacau anaknya, wala kacau istrinya, wala kamu tak ada. Hanya mereka kaum muslimin mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, diperangi, diseksa, dibunuh, dipenjarakan, dan macam-macam. Menunjukkan betapa dahsyatnya permusuhan orang-orang kafir terhadap Islam dan orang-orang Islam. Faham tu? Dahulu mereka menghalang kaum muslimin dengan cara paksa, zalim. Zaman sekarang mereka memaksa kaum muslimin supaya jauh daripada Islam dengan cara lebih halus. Dengan apa? Dengan cara disibukkan dengan hal-hal yang lalai, yang lara. Tak apa mereka walaupun Islam tak apa, karena untuk mengeluarkan mereka daripada Islam tidak mudah. Tapi yang boleh kita lakukan, biarlah orang Islam jauh daripada agama Islam. Macam mana? Sibuk dengan hiburan, sibuk dengan hal-hal yang mengundang syahwat dan hawa nafsu, sibuk dengan keduniaan, sehingga Muslim tapi mencuri, Muslim tak tutup aurat, Muslim tapi rasuah, Muslim tapi tak salat, Muslim tapi tidak berpuasa, Muslim tidak mau pergi ke haji, Muslim ambil duit orang dengan cara tidak halal, Muslim tapi dia riba. Jadi yang masuk dalam badannya haram, melakukan perdana auratnya haram, tidak salat pun menjadi keras hati itu. Sehingga dengan begitu dia pun sudah jauh daripada Islam walaupun orang Islam. Faham dong? Jadi teknik orang-orang kafir itu terhadap Islam dalam permusuhannya adalah bila tidak berjaya memurtadkan orang Islam, maka mereka menjauhkan orang Islam dari Islam. Sehingga hanya sekedar nama sahaja. Berapa banyak di zaman kita sekarang ini namanya orang Islam, salat tidak. Ya kan? Berapa banyak orang di zaman kita sekarang Muslim tak keluarkan zakat, tak tahu pun. Berapa banyak orang Muslim tapi dia tak ambil berat tentang kewajiban-kewajiban yang diwajibkan oleh Allah kepada dia. Sehingga orang Islam tetapi jauh daripada tunjuk ajar Islam. Antara dia dengan kekufuran hanya satu saja, dia masih mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, praktis kepada Islam tak ada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Olehada perlu kita memahami dalam berpegang kepada Islam bukan sekedar nama tapi praktis. La ilaha illallah. Falamma kallama an-Najashi fi dhalika wa kana qad kallama min qablihi batariqatahu wa qaddama ilayhi ma jaa bihi min al-hadaya. Rafadha an-Najashi an yusallima ahadan min al-muslimin ilayhima hatta yukallimahum fi sya'ni dinihim al-jadid hadha. Setelah mereka memberi hadiah kepada menteri-menterinya Najasyi dan kepada Najasyi, ditanya tujuannya apa mereka datang ini, katanya ingin meminta supaya bangsa mereka, yakni orang-orang Islam yang datang daripada Mekah itu dikembalikan kepada mereka. Kata Najasyi, saya tak akan serahkan mereka kepada kamu sementara saya belum dengar apa masalah mereka. Saya sebagai seorang pemimpin yang saya adil kepada rakyat saya dan orang-orang kamu yang datang kemari ini berhijrah ke negeri saya, memilih negeri saya bertanggung jawab kepada mereka, kata Najasyi. Saya tak akan serahkan kepada mereka sebelum saya tahu. Dan ini adalah sebagai hak saya sebagai pemimpin, saya mesti adil dengan rakyat saya. Walaupun ini bangsa kamu, ini kaum kamu, tapi mereka pilih negeri saya untuk mereka duduk.
saya bertanggung jawab kepada mereka juga. Panggil mereka. Saya nak dengar apa cerita. Kata An-Najasyi. Di sini menunjukkan betapa An-Najasyi ini adalah seorang pemimpin yang adil. Apa sebab? Tidak mudah dirasuah. Tidak cukup diberi hadiah, kemudian permintaan orang yang memberi hadiah, oke, bagi. Kita dapat hadiah, tak seperti itu. Saya seorang pemimpin yang adil. Saya kena dengar apa mereka punya cerita. Panggil kaum muslimin, dihadapkan kepada An-Najasyi. Faji'a bihim ilaihi wa rasul Quraisy indahu. Kumpul di satu tempat. An-Najasyi duduk di singgasananya. Di sebelah sini dua orang yang diutus daripada Quraisy, yaitu Abdullah bin Rabi'ah dan juga Amr bin As. Sebelah sini kaum muslimin yang diketuai oleh Ja'far bin Abi Talib, sepupu baginda Rasulullah. Kumpul. Kemudian An-Najasyi tanya kepada kaum muslimin, "Ma hadzal din alladhi qad faraktum fihi qaumakum wa lam tadkhulu bihi fi dini wala fi dini ahadin minal milal?" Kata Najasyi mengatakan kepada kaum muslimin, agama yang kamu yakini ini agama apa? Kamu keluar daripada agama tuk nenek moyang kamu. Kamu berhijrah ke negeri kami. Kamu pun tidak beriman kepada agama kami, yaitu Kristen. Sudah kamu keluar daripada agama nenek moyang kamu. Kamu berhijrah ke negeri kami yang di sini majoriti orang-orang Kristen. Kamu memilih negeri Kristen, tetapi kamu tidak beriman kepada agama Kristen. Jadi agama apa yang kamu yakini ini? Kata Najasyi. Najasyi tertanya-tanya, kenapa dia pilih negeri ini? Kalau pilih negeri ini karena ingin masuk agama Kristen, mungkin ada sebabnya. Karena agama, tapi ini tidak. Najasyi bertanya dengan rasa hairan. Fakana alladhi kallamahu Ja'far bin Abi Talib. Itu yang menjadi juru bicara mewakili kaum muslimin, Ja'far bin Abi Talib. Katanya, ayyuhal malik, wahai raja, kunna qauman ahla jahiliyah. Dahulu sebelum kami meluk agama ini Islam, dahulu kami berada dalam jahiliyah. Apa maksudnya? Na'bud al-asnam. Dahulu kami sembah berhala, sembah batu. Wa na'kul al-maitah. Kami dahulu makan bangkai. Ini merujuk kepada hal-hal yang bertentangan dengan fitrah. Macam mana batu disembah? Kita yang buat batu, kita sembah buatan kita sendiri. Kan lebih baik kita sembah diri kita sendiri yang buat batu. Kenapa sembah buatan? Jangan kalau ikut akal. Batu dibuat. Ini Tuhan. Dia yang buat. Dia labelkan Tuhan. Mana yang lebih hebat? Batu atau yang membuat batu? Yang membuat. Batu itu kalau tampar juga dia tak boleh lawan juga. Kalau diludahi pun juga bukan boleh membalas ludah juga. Dimaki pun juga tak boleh balas. Cakap dengan benda batu. Ya kan? Ikut akal, yang buat batu lebih hebat daripada batunya. Kenapa dia buat sesuatu disembah seakan-akan boleh memberi manfaat kepada dirinya, sementara yang buat itu batu adalah dirinya sendiri. Patut sembah dirinya sendiri lebih baik daripada sembah batu. Secara akal tak logik. Dahulu kami makan bangkai. Ya, bangkai bertentangan dengan fitrah juga. Mana ada orang makan bangkai sudah busuk itu dimakan. Katanya, dahulu kami zaman jahiliyah sembah batu, sembah berhala. Kami makan bangkai. Ya, ini semua bertentangan dengan fitrah. Wa na'ti al-fawahish. Kami juga melakukan perbuatan-perbuatan fahisyah, zina. Yani dahulu perbuatan zina perkara yang biasa, bukan perkara yang salah zaman jahiliyah. Padahal perbuatan itu bertentangan dengan fitrah, menodai kehormatan orang, boleh bercampur aduk tentang masalah nasab. Kalau mana boleh tahu ini anak halal dengan anak haram? Kalau orang perempuan berzina lebih daripada seorang, nanti mengandung anaknya siapa? Kan problem. Katanya dahulu kami zaman jahiliyah melakukan itu semua.
Kemudian wa naqta al-arham, kami dahulu zaman jahiliyah memutuskan silaturahim. Dan ini tidak menjaga silaturahim. Wa nusi al-jiwar, dan kami pun berbuat jahat kepada tetangga-tetangga disebabkan oleh karena yang kuat menindas kepada yang lemah, hatta jirannya. Wa ya'kul al-qawiyyu minna ad-dha'if, yang kuat di antara kami menindas kepada yang lemah. Fakunna ala dhalik. Ini diceritakan oleh Ja'far, situasi zaman jahiliyah. Maksudnya Ja'far ini bukan ingin memberitahukan kalau dirinya melakukan itu, tidak. Bukan Ja'far berbuat begitu. Memberitahukan situasi masyarakat jahiliyah yang ada di Mekah sebelum kaum muslimin memeluk agama Islam. Yakni orang-orang Arab jahiliyah ini sembah berhala, makan bangkai, putuskan silaturahim, mereka berzina, mereka zalim pada yang lemah. Itu situasi sebelum kami masuk agama Islam. Hatta ba'athallahu ilaina rasulan, sehingga Allah mengutuskan untuk kami seorang rasul. Minna. Rasul itu bahagian daripada kami. Maksudnya bukan orang asing. Bukan dia turun daripada planet. Bukan dia datang daripada luar. Seorang yang kami kenal nasabnya, kami kenal backgroundnya, kami kenal latar belakangnya. Bukan orang yang asing yang kami tak kenal datang mengaku menjadi nabi lalu kami beriman. Tidak. Kami kenal dia orang baik, jujur, tak mungkin tipu. Katanya, sehinggalah Allah mengutuskan kepada kami seorang rasul yang kami kenal nasabnya, kami kenal kejujurannya, kami kenal amanahnya, dan kami kenal akan akhlaknya. Fada'ana ilallah. Rasul ini mengajak kami sembah Allah. Linuwahiduhu wa na'buduhu. Untuk mengesahkan Allah dan sembah kepada dia. Berhala ramai. Ada Tuhan keselamatan, ada Tuhan rezeki, ada macam-macam Tuhan. Ada 300 lebih berhala di Ka'bah masa itu. Tergantung nak sembah Tuhan yang mana. Mengajak kami beriman kepada Allah, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, wa nakhla' ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi minal hijarat wal awthan, dan mengajak kepada kami untuk meninggalkan sembahan-sembahan yang disembah oleh tok nenek moyang kami daripada menyembah batu dan berhala. Rasul itu mengajak kami untuk tidak sembah berhala. Wa amarna bisidqil hadis, dan Rasul ini mengajak kami untuk berbicara jujur. Wa ada'ul amanah, mengajarkan kami supaya kami jalankan amanah. Wasilaturrahim, Rasul ini mengajak kami untuk menyambung silaturrahim. Zaman jahiliyah disuruh kita tipu, disuruh kita dusta, disuruh putus silaturrahim, tak baik kepada jiran. Rasul ini mengajak baik kepada jiran, sambung silaturrahim, berbuat membantu orang yang lemah dan seterusnya. Kan against, kan lawan. Yang satu bertentangan dengan fitrah, yang satu bersesuaian dengan fitrah. Kemudian katanya wa nahana 'anil fawahish. Rasul ini melarang kami melakukan fawahish, perbuatan zina. Orang-orang jahiliyah membolehkan. Fasaddaqnahu wa amanna bihi, maka kami percaya dengan dia, kami pun beriman dengan Rasul ini. Wattaba'na 'ala ma ja'a bihi minallah, dan kami ikuti ajaran yang dibawa oleh dia daripada Allah. Ini tunjuk ajarnya tadi. Kemudian fa'ada alaina qaumuna. Kaum kami memusuhi kami sebab kami beriman kepada Rasul ini. Kami tak ambil duit mereka. Kami tak kacau mereka. Kami tak putuskan silaturahim dengan mereka. Hanya kami beriman, kami jujur, kami menjalankan amanah. Itu pun dimusuhi oleh mereka. Katanya, fa'adzabuna, mereka azab kami. Wa fatanuna, mereka menyeksa kami. Andinina, sebab kami berpegang kepada agama kami itu. Li yarudduna ila ibadatil awthan, dipaksanya kami untuk kembali menyembah kepada berhala. Kata Ja'far bin Abi Thalib, falamma qaharuna wa zalamuna, ketika mereka menindas kami, zalim kepada kami, wa dhayyaqu alaina, menekan kepada kami, kharajna ila biladika, kami keluar daripada negeri kami kepada negeri kamu, wahai raja.
Ini berbicara kepada An-Najasyi. Wakhtarnaka ala man siwaka, dan kami memilih kamu di negeri kamu berbandingkan orang-orang selain kamu. Waraghibna fi jiwarika, dan kami lebih memilih untuk berada di bawah penjagaan dan perlindungan kamu. Warajauna, dan kami mengharap dengan memilih kamu dan negeri kamu, wahai raja, alla nudlama indaka, agar supaya kami tidak dizalimi di bawah kepimpinan kamu. Siapa yang berkata? Ja'far bin Abi Thalib. Cerdik, pandai, diplomatik. Menjelaskan tentang agama. Yang kedua, menjelaskan tentang kepimpinan raja yang dia berhijrah ke situ adalah seorang raja yang adil, seorang raja yang melindungi kepada rakyatnya. Katanya, kami hijrah ke tempat engkau, wahai Raja Najasyi, sebab kami mendengar ini engkau adalah raja yang adil, yang melindungi kepada semua rakyat kamu. Maka kami memilih negeri ini berbandingkan yang lain, karena itu yang kami harapkan, yaitu tidak dizalimi oleh sesiapapun. Selesai, Ja'far berbicara. Fasa'alahu An-Najasyi. An-Najasyi tanya balik kepada Ja'far, an yatlu'a alaihi syai'an mimma ja'a bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam min indillah. Kata Najasyi mengatakan, Nabi yang kamu beriman kepadanya itu, yang kamu kata dia membawa ajaran daripada Tuhan, ada tak firman-firman Tuhan yang dibawa oleh Nabi kamu itu? Kata Najasyi. Kata Ja'far bin Abi Thalib mengatakan, faqara'a alaihi Ja'far sadran min surati Maryam. Maka dibacakan surat Maryam. Assalam, cerdik, pandai dia. Dipilih surat Maryam sebab ada kaitan dengan kisah Siti Maryam, yang kisah Siti Maryam ada hubung kait dengan agama Kristen. Najasyi agamanya Kristen. Di sini Ja'far bin Abi Thalib juga berdakwah kepada pemimpin Kristen. Paham dong? Dibaca surat Maryam. Ketika dibaca surat Maryam, fabaka an-Najasyi hatta ikhdallat lihyatuhu. Menangis an-Najasyi sampai janggutnya itu basah. Hanya tangisan itu bukan sikit, tangisannya banyak. Ketika mendengarkan bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Ja'far bin Abi Thalib, thumma qala lahum, kemudian Najasyi mengatakan, inna hadzal ladzi ja'a bihi Isa la yakhruja min mishkatin wahidah. Apa yang kamu baca ini tadi dengan apa yang kami terima daripada agama kami yang dibawa oleh Nabi Isa adalah sumbernya sama. Maksudnya adalah agama yang kamu bawa dengan agama yang kami yakini adalah bersumberkan dengan sumber yang sama. Maksudnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Ya, ini waktu itu An-Najasyi bukan hanya sekedar raja Kristen, tetapi dia memahami dan juga mempunyai ilmu dalam ilmu Injil. Injil yang original, yang masih tidak dirubah. Sehingga ketika Ja'far membaca Quran dengan ilmu yang dia tahu tentang Injil, katanya isi apa yang kamu baca sebiji sama dengan apa yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi kami, yaitu Nabi Isa alaihissalam. Thumma altafata ila rasulai Quraisy qailan. Kemudian Najasyi menoleh kepada dua orang Quraisy itu, Abdullah bin Rabi'ah dan Amr bin As. Katanya, intaliqa fala wallahi usallimuhum ilaikuma. Engkau balik sana, aku tak akan serahkan mereka kepada engkau berdua. Kata siapa? An-Najasyi. Wala yakadun. Jangan harap engkau akan terima, jangan harap engkau kalau mereka akan aku serahkan kepada engkau. Thumma innahuma ada faqala lin-Najasyi. Dua orang itu kemudian kembali kepada Najasyi dan mengatakan, ayyuhal malik, innahum yaqulun fi Isa ibn Maryam qawlan aziman. Wahai raja, mereka ini, orang-orang yang kau nak lindungi ini, mempunyai keyakinan terhadap Nabi Isa dengan keyakinan yang begitu besar. Maka An-Najasyi ketika mendengarkan bahwa
kaum muslimin mempunyai keyakinan terhadap Nabi Isa, dia terkejut. Nabi kamu pun juga berbicara tentang Isa. Tadi ayat pertama berbicara tentang Siti Maryam. Yang dibaca dalam surah Maryam berbicara tentang Siti Maryam. Tapi ini Nabi Isa secara khusus. Nabi Isa bagi umat Kristen adalah mempunyai satu ikatan akidah yang kuat antara mengatakan dia itu Tuhan, anak Tuhan, atau dia Nabi. Orang-orang Kristen berbeza pendapat satu ketika dahulu. An-Najasyi ketika diberitahu demikian oleh dua orang ini yang daripada Quraisy, tujuannya agar supaya memerangkap kaum muslimin dengan keyakinan orang-orang Kristen yang diyakini oleh An-Najasyi. Bila bertentangan maka Najasyi akan marah karena mereka berkeyakinan terhadap Nabi Isa yang berbeza dengan keyakinan An-Najasyi. Dengan marahnya An-Najasyi, Najasyi akan serahkan mereka kepada kaum muslimin itu kepada dua orang Quraisy. Maka dua orang Quraisy mengatakan tuh, wahai raja, dia punya keyakinan tak betul tentang Nabi, tentang Isa yang kamu yakini berbeza dengan diyakini oleh mereka. Ingin memerangkap kaum muslimin melalui diadu domba dengan An-Najasyi. Terkejut An-Najasyi, katanya panggil mereka balik. Datang balik kaum muslimin dipimpin oleh Ja'far. Fa arsala ilaihim fi dzalik, faqala Ja'far bin Abi Thalib. Ja'far ketika ditanya, apa yang kamu yakini atau apa ajaran Nabi kamu yang kamu ajarkan kepada kamu tentang Isa? Katanya, naqulu fihi alladhi ja'ana bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya hanya akan mengatakan tentang Nabi Isa apa yang dikatakan oleh Nabi saya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katanya apa dia kata? Huwa Abdullahi wa ruhuhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-adra al-batul. Katanya, apa yang kami diajarkan oleh Nabi kami tentang Isa adalah dia adalah hambanya Allah. Ruhnya Allah, maksudnya kedudukan yang ada kepada Nabi Isa. Nabi-nabi ini kedudukannya ada macam-macam. Nabi Ibrahim, Khalilullah. Nabi Musa, Kalimullah. Nabi Isa, Ruhullah. Nabi Muhammad, Habibullah. Paham belum? Yang bukan Ruhullah, maknanya ruh macam ruh kita sana. Macam mana? Tak boleh. Dia tidak boleh dibayangkan seperti mana zahir. Ruh di sini bukanlah merujuk kepada ruh seperti tubuh badan, tapi menunjukkan kedekatannya Nabi Isa dengan Allah Subhanahu wa taala. Katanya Isa itu adalah hambanya Allah, ruhullah, dan juga kalimat Allah disampaikan kepada Siti Maryam. Apa maksudnya kalimat Allah disampaikan kepada Siti Maryam? Siti Maryam itu mengandung dalam keadaan ia tidak berkahwin. Macam mana boleh mengandung tidak berkahwin? Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Siti Maryam, kun fayakun. Jadilah wahai Maryam, dalam perut kamu adanya bayi, maka jadilah ada bayi dalam perut Siti Maryam walaupun tanpa berkahwin. Macam mana orang perempuan boleh mengandung tanpa berkahwin? Kan ada yang lebih dahsyat lagi. Nabi Isa itu tidak dilahirkan tak punya ibu, tak punya bapa. Boleh ada? Siti Hawa itu perempuan boleh lahir daripada Nabi Isa. Yang melahirkan itu perempuan apa laki-laki? Ya kan? Apa sukarnya Siti Maryam boleh mengandung tanpa lelaki, tanpa suami? Siti Hawa boleh lahir tanpa perempuan? Nabi Adam boleh ada tanpa laki-laki, tanpa perempuan. Apa sukarnya bagi Allah untuk menjadikan segala sesuatu dengan kun fayakunnya saja? Faham dong? Maka katanya dengan wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-adra. Kalimat Allah, yakni kun fayakunnya Allah diucapkan kepada Siti Maryam untuk boleh mengandung walaupun Siti Maryam itu azra, anak daro, al-batul, yang banyak beribadah. Fadaraba an-Najasyi biyadihi ila al-ard. Mendengar kata-kata Ja'far tadi, An-Najasyi tepuk tangannya ke tanah dan mengatakan fa akhadha minha 'udan. Di bawah tanah yang ditepuk itu ada satu lidi, batang
kayu kecil diambil. Katanya, wallahi ma ada Isa bin Maryam mimma qulta hadzal ud. Yani demi Allah, apa yang dikatakan tentang Isa, selain daripada Isa, apa yang kamu katakan hadzal ud, maknanya apa yang kamu kata pada ayat yang kamu baca daripada Nabi kamu tentang Nabi Isa dengan apa yang kami yakini adalah sebatas kayu ini. Maksudnya sama. Disinilah An-Najasyi mula terpikat dengan baginda Rasulullah untuk beriman, karena apa yang dibawa oleh Ja'far tadi daripada Rasulullah ianya adalah bertepatan dengan keyakinan yang diyakini oleh An-Najasyi. Yang mana pada akhirnya An-Najasyi pun juga masuk Islam. Fahimtum? ثم رد إليهما هداياهما وزاد استمساكه بالمسلمين الذين استجاروا به وعاد الرسول إلى قريش خائبين. An-Najasyi mengatakan kepada dua orang ini, tetap aku jaga mereka, aku lindungi mereka. Bagi tahu kepada menteri-menterinya, semua menteri-menteri yang terima hadiah tadi kasih balik, kasih pulang kepada dia, halau dia balik sana pergi ke Mekah. Jangan tak akan dapat apa yang mereka inginkan untuk memulangkan kaum muslimin ke Mekah. Maka mereka pun pulang ke Mekah dalam keadaan hampa, tidak dapat apa mereka inginkan. Wa ba'da fatratin min az-zaman balaghahum Islam ahli Makkah faraja'u lima balaghahum dzalika hatta idza danaw min Makkah balaghahum anna ma qad sami'uhu min Islam ahli Makkah batil falam yadkhul ahadun minhum illa bijiwar aw mustakhfiyan wa kana jami'uhum 33 rajulan wa kana min baini man dakhala bi jiwar Uthman bin Mad'un dakhala fi jiwar Al-Walid ibn Mughirah wa Abu Salamah dakhala bi jiwar Abi Talib. Setelah sekian lama berada di Habasyah, hidup dalam keadaan tentram dengan kabar orang-orang Mekah sudah bertukar masuk Islam semua. Maka mereka rindu ingin balik kampung halamannya. Mereka tinggalkan Habasyah untuk balik ke Mekah. Apa sebabnya? Mendengar kota Mekah sudah berubah menjadi Islam. Di perjalanan barulah mendengar kalau kota Mekah masih kuat kekufurannya, dipegang oleh orang kafir Quraisy. Maka mereka pun serba salah. Nak patah balik pergi ke Habasyah. Sudah dekat dengan Mekah, nak masuk pergi Mekah pun. Orang-orang kafir yang berkuasa di Mekah, akhirnya mereka pun meneruskan untuk masuk ke kota Mekah dalam keadaan mereka masuk dalam keadaan senyap-senyap, tidak diketahui, atau masuk dengan jaminan keluarganya. Kalau tidak dijamin, maka boleh dibunuh. Maka mereka imam masuk senyap-senyap, atau mereka masuk dalam keadaan menggunakan suaka politik lah kalau sekarang yang ada jaminan. Maknanya mereka tetap masuk kembali ke kota Mekah dalam keadaan mereka tidak selamat dan terancam kehidupan mereka. Hadza berkenaan dengan bagaimana situasi kaum muslimin dalam peristiwa hijrah ke Habasyah. Ya. Ibrah yang kita ambil di sini adalah betapa pentingnya nikmat aman, yang menjadi tuntutan kepada kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau diberi aman, jaga nilai keamanan ini, gunakan untuk beribadah, praktis sebenar-benarnya. Yang kedua adalah bagaimana negara ini akan menjadi stabil kalau pemimpinnya adil, pemimpinnya baik, menjaga semua orang, yang beragama Islam atau yang bukan agama Islam. Wallahu ta'ala alam bissawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan penghayatan kepada kita tentang sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin.